Mi ta hopi satisfecho di por ta pará aki na Directie Sociale Zaken, kaminda, manera boso por wak mi tras, e proyekto di ICT a finalisá, tur e materialnan a yega i aki un luna e personal lo haña tur e computernan nobo instalá tambe pa nan por brinda un mihó servisio ainda na komunidat. Dikon mi ta satisfecho? Mi ta kòrda un aña pasá ora nos a bishitá Directie Sociale Zaken i nos a kombersá ku tur e personel di tur e diferente sekshonnan. E molester di mas grandi ku nan a indiká ku ta ègt frustra nan den por hasi nan trabou tabata e echo ku e computernan ku nan ta traha kuné ta data di 2008 ainda. I obviamente computernan di 2008 no ta optimal mas pa nan por ehersé nan trabou, nan no por hasi nan trabou i konsekuentemente nan no por brinda e servisio tampoko na nos komunidat. Directie Sociale Zaken ta un departamento sumamente importante, e ta konsistí di kuater sekshon. Bo tin e sekshon di guia sosial, esun di bida i famia, esun di abogado liber i e parti di bijstand. I mi ta kere nan ta brinda hopi servisio, hopi klientenan ta pasa akinan pa nan por haña e servisio for di e personal ku ta traha akinan. I mi ta satisfecho ku awe en todo kaso nos por a kumpli despues di 14 aña pa brinda nan e materialnan ku nan tin mester pa nan por hasi nan trabou manera debe ser i obviamente brinda un mihó servisio tambe na komunidat. Mi kier a gradisí nan tambe pa e pasiensha ku nan tabata tin pasobra e no ta fásil pa ehersé e trabou aki foral ora konstantemente tin klientenan interno i eksterno ta hasi bo pregunta pero simplemente bo no por kumpli ku e trabou ku bo mester hasi pasobra bo no tin e materialnan pa por hasi esaki. I obviamente nos kier a gradisí tambe e leiding di Directie Sociale Zaken pa a perkurá pa e proyekto aki por wòrdu ehekutá i obviamente tambe XA Technologies ku ta un partner tambe den ful e parti aki pa ku e proyekto aki. Sumamente contento pa e logro cu nos minister a saca pa nos for di su presupuesto, cu nos a haya computers nobo, nos a haya 100 computer, 100 monitor, nos a haya software, nos a haya licenses, nos a haya server, dus nos ta sumamente contento. Nos tabata tin asina hopi tempo, 14, casi 15 aña, cu computers bieu, cu ta kima, cu ta daña, cu no ta traha bon, pero awor cu nada nos por bisa cu nos ta bay cuminsa cu computers nobo seguramente aki un luna. Dus masha danki pa esaki.